Merubah bentuk hidup dalam bahasa kitab kheun taghyir khalqillah. Allah geuciptakan tanyoe lam keadaan meuseu alis tanyoe meumanjang, tarubah, tapeulengkung. Allah geucipta tanyoe idong pesek, tajak tarek, tarubah, tapeupanyang. Nyan kheun taghyir khalqillah. Lam hadih le hadih-hadih nyang warid, Allah geulaknat ureuëng nyang meurubah khalqillah. Malah ureuëng nyang na jaroe neuk leubeh, jaroe leubeh, limong nam neuk jaroe. Tanyoe limong, nyang na nam. Nyan hukôm geujak koh jaroe leubeh nyan dosa hareuem. Le hadih-hadih nyang geujelaskan teuntang ureuëng meurubah alis hareuem, ureuëng jak kiki igoe. Ha, lam kitab kiki kheun nyoe basa jameun. Igoe gobnyan mungken na nyang panyang geukiki beusaré. Nyan hukôm juga hareuem, keucuali barô hana hareuem meunyoe ka meularat. Ngon igoe nyang caheueng nyan ka meukab gusi sampoe ka meudarah, ka meularat geulah hana nyaman lé. Nyan geubolehkan lé agama. Nyoe seulama mantong nyaman hanya alasan untuk memperindah, mempercantik, nyan hukôm jih teutap berdosa. Keucuali ureuëng nyang ka lheueh meukawen ateueh anjuran suami, nyan laén. Nyan kareuna leubeh rayeuk keupeuntengan untuk peuseunang suami keutimbang geularang meurubah beuntuk bunoe. Jadi inti jih, apapun meurubah beuntuk nyan hukôm jih hareuem. Meurubah beuntuk nyan meurubah dari beuntuk asal. Kon makna jih tanyoe hana beudak, taboh beudak pih hareuem, kon meunan. Nyan boh beudak nyan untuk memperindah, kon meurubah beuntuk. Boh beudak, boh lip, boh make up lé sidroe ureuëng inong untuk geubahagiakan suami, atau sidroe ureuëng inong i rumoh kon untuk peunampakkan bak ureuëng agam nyang hareuem, nyan hana geularang lé agama. Nyan memperindah, kon meurubah beuntuk. Lé harôh tapeubeda meurubah beuntuk deungon memperindah. Meunyoe tasuntik nyan kon meulalui peurubahan nyang sifat jih instan, meuseu meulalui proses bacut-bacut, nyan hana kira rubah. Nyan sama geutanyoe pajoh boh kayée, tapajoh makanan nyang bergizi sehingga mangat tarek kulét, nyan kon proses bacut-bacut. Nyang geukira taghyir nyang proses jih secara instan. Meuseu igoe bunoe caheueng, taproses, tajak bak dokto, iproses meulalui alat sehingga ka rapi. Nyan kheun taghyir. Meunyoe tapajoh makanan nyang bergizi, tapajoh makanan nyang na vitamin C, melalui proses, proses bacut-bacut sehingga kulét tanyoe tarek, sehingga kulét tanyoe bersinar. Nyan hana kira taghyir nyan. Karena nyang kira taghyir meurubah nyan nyang sifat jih segera, instan. Nyan kan melalui proses kan, proses dari dalam kheun. Proses di dalam hana kira taghyir, meuh deuh ka hanjeuet pajoh makanan-makanan nyang na vitamin.